halaso kedamtang non ke chinilo je rong asar amei pen tame arotin aphan ta pale alo chingrum nangpo pu asonsi nelitum aphan ke nanglelo, along kaprek aro kaprek le ne le le ne chini tame neli jongjong ba kamatha ateng ke lepo pusi mathalo. Laso lo pen nelitum alanglitum aphan ta reply pidunlo. Kalanglo choklo, mesen alamlo, kedamtang tame chingrumre pu alamthe ave, chingrum ke lake kalanglo, ahoklo, akimi avedetlo. Apotsi isi a-future ke athema latum ta labangso pangrum nang chingrum nangji pu kaningje nangkok ta a-future a-hope do, a-hope do pu alamthe abang ke aphurkimo ta KSA atum paklangbom. Hala Roman script pen chenglok, cultural movement kadokave ta labangso lo charli asong atum isi thedung thedung, mane kachelar kevan Karbi Anglong akhei aphan, labangso Karbi akhei aphan do. MoU kachetok pen chenglok ke labangso lo charli asong do. Amatsi aning kethe do, isi KSA pen isi chingrum thute, isi mesen ta, mesen atovar klangji, laso aning kethe pen do pusi halabangso rat aning kethe aphan ta itum paplut dun nangne, lasi kevangji lang abang ke kadokave aphan ta choningrilo, Karbi Anglong arat pen le ke hamphang kaprek nang man tame dedicate ining alo aklong pen mathasi labangso akengkam abang chijor thu nangpo. Athema la kopine pina bang akhei aphan kachedan abang ke politics pipine pathu pakek pakang melang ta methang akimi aphan abang ke pakek o-i ra ining aklong pen labangso klemlo pute chunji pusi neli matha.